Gapura pintu masuk rumah adat Bolasoba di Kabupaten Bone diterjang angin kencang Rabu 13 Maret. Akibatnya kubah gapura yang berbentuk payung berwarna keemasan atau tedung pulaweng nyaris jatuh ke tanah. Untuk menghindari kecelakaan bagi pengunjung rumah adat, pihak Dinas Kebudayaan Kabupaten Bone menutup sementara pintu masuk kompleks rumah adat tersebut. Sejumlah pekerja dikerahkan untuk menurunkan sekaligus memperbaiki kubah yang berbahan besi itu. Selain itu, akses masuk dialihkan ke pintu cadangan yang terletak di sebelah barat Bolasoba. Kubah gapura Bolasoba dibangun puluhan tahun lalu. Kini warnanya sudah memudar. Kubah menyerupai payung emas itu merupakan simbol salah satu benda pusaka kerajaan Bone yang dikenal dengan nama Tedung Pulaweng. Rumah adat Bolasoba selain dijadikan kantor sementara bagi Dinas Kebudayaan Kabupaten Bone, rumah adat ini juga menjadi pusat kegiatan seni pemuda di Bumi Arung Palaka. Dari Bone, Usman Someng, Radar Bone melaporkan.